Как обычно эмиэ бу же лифтка биһиги оттон Дубай диэхтээхпин оттон Египет буолар. Дьокуускайга бараттан бары Египет да Египет. Египеттан көрүөххэ. Кэллибит биһиги Москвабытыгар. Ярмарка буола турар. Да, отельбытыттан таххан эрэбит. Күүлэйдии. Вализара көрүстүм убайбын. Дьонун кытта миэхинньин аатыр. Чоттон хассыҥҥаттан биһиги оттон Москва Сити көһөбүт, да? Онно көһөбүт, онно көһөрбүтүгэр оттон биһиги сылдьар сирбит элбэх баар. Ол иһин оттон Белка Кар диэнтэн массыына арендалаппыт. Оннуттан көрүөхпүт хайдах условиялаахтарын. Приложениенан киһи хайыыр эбит, арендалыыр эбит. Что-то оннук курдук. Ахсын приложение, приложениены бээтин камера аһылан көрдөрөммүт арендалыахпыт. Дороголарын подворье диэн хостелга сылдьабыт. То блин, иһирдьэ киирэн көрдөрүөхпүт. Примерно үс аҥар, үс тыһыынча курдук буолар. Биир түүн хонооһуна, иккиэ буолан. Онуттан олох центрга турар. Ол эрэн топ топ буотах боростой хаус. Маннык оттон онно сервис эмиэ олох крутой буотах. Олоро бу маннык курдук балаһынньата. Бу потолок туда-сюда. А ким олох лакшери баҕарар буланы олорго бассуат. Онно бу телевизор. Аны телевизор холбонор. Телевизорбыт маннык иинньэх курдук. Ону эппиппитин үрдүнэн уларыппатахтара. Бии телевизор көрбөт буолан ханнык наадыйбаппыт А так крутой тугуар булахатына бу подворье диэҥҥэ вам не место. Биһиэхэ билиһэн торговалан иши в центре Москвы таастына Кремль инниир диэ курдук. Уонна биир эппэккэ хаалбын. Оттон бу манна бу хостелга иһирдьэ олорор булаха бу тас тас коридорга туох буола турара барыта иһиллэ сылдьар, потому что бу ааны китайский туох да шумоизоляция боростой. Били маны тарбахпынан далам иттэһэй. Все. Онно курдук. Жалуйся гыммаппын, просто туппун туппун этэй. Баҕар ким эрэ энергобэ ожидает буоллаҕына, холобурата маннык балаһыанньа диэххэ, балаһыанньата маннык. Хөнтөрүнэн кыайар бу хостел. Манна хайыам, ханна именно баарын бу хостел. Зато таҕыстаххына сразу этэргэ дылы центрга тахсан. Чэ бу курдук таҕыстахха маннык бу хостел. Үчүгэй диэн бу кини олох центрга турар. Ол онон ханан эрэ итиннэти массыына кэнниэ. Сына арендаларыбыт. Манна холобура ой. Холобура буоллаҕына манна ханнык массыынаны баҕараргын хайыырыгыт. Биһиэхэ тугу кроссовердары хайаатыбыт. Манна буоллаҕына хас биирдии массыына туттаах. Бу маннык крышка. Любой сиртэн ылаан эбит. Массыынабытыгар баран эрэбит. Бу массыына биһэнэ. Манна буотах. Бу кэллэ халах. Бу кэллэ. Кыш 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 Бардын туохха уһулара? Хааска түһэрэ. Аха. Начать туох диибин? Осмотр, аха. Осмотр диэн баттаатым да. Э, манна блин страховкатын көрөккүт. Ханналар страховка. Топливная карта есть. Где страховка? Страховка-то суох Страховки нет. Мин итехпин баара дааны правабын умнаас сиппин. Онтон. Вализар мя передавай дата ана 100 тысяч штраф. Тормозка маттан бір қаяр ятып буки. Да. Бардыбыт. Ага. 100 километр тухтаахпыт. Ага. Барта приложениені қайылар өтті. Хатан. Толықтамады өтті. Мощный, мощный. Да. Бу подогрев руля же, ты че, братан? А, ну, да. Şu строительный компаниялар көрдүк Москваҕа. Биир кэллүүттаана бартаха булах. Дальше көрүн 20 километр хаалла, өссө 164 километр айанныырбыт хаалла. Ол кэннэ уже эбии платалаах буолар. Биһи 200 километрда 2 4 4 5-ке ылбыппыт. Буоллаана манна бензинэ ин киирэн турар. Тугу да төлөөбөккүн икки артынчаға эн холобура 200 километр айанныыгын. Оны массыынаны сабаргар ин манан сабаҕын холобура бэйэтинэн. Ой, елка, хада хада Да, да. Хап. Бу заверш пауза диэтэххэ массыынан сабыллар короче. Таххан баран пауза бар тиийдэ. Оттон оло бүтэргэр дьэ завершить диин. Ити курдук. Уонна ата билигин биһиги строительный материаллары баран көрүөхпүт, билсиэхпит. Строительный компанияларга сылдьаҕытаабыппыт улахан конкуреннарга диэн киллэрбэттэр. Ол иһин ладно. Үллэстибэттэр сүбэнэн аманан. Ыарахан диэн. Мин үллэстэбин аай дии. Араата сыыһа гынан баһалаах үллэстэр. Инструменты, крепеж, выставка домов. Сад, дачи, печи, баня. Посмотрим. Көрүөхпүт туох выставкатай. Баарсыппыт. Көрүй. Мин маннык тутаах мечтаю. А цена? Всё. Вообще прикольно, да? Здесь камеры, можно до четырех камер подключить. А. Скрытый доводчик, скрытые петли, А, электронный замок, он автономный, проводов нет, работает от батареек. а, Батареек, ну, года на два точно хватает. Начинает, Хватает, да? начинает предупреждать, что садятся. А. Вообще прикольно. Так, а у них еще, наверное, приложение есть, да? Конечно. Приложение. То есть Можно дистанционно. Да, дистанционно открыть, закрыть, да? Ну, Ага. закрывается он автоматически, можно открыть дистанционно. Открыть Пришел, дистанционно. пришел человек, Если нажал, вот, к примеру, там квартиру сдаешь, да? Ты с другого города можешь вот Да. этим клиентам главное, открыть. главное, чтобы был Wi-Fi. Больше ничего не нужно. Был Wi-Fi, да? Ага. А, Человек пришел, позвонил, у вас в телефоне отображается, кто пришел, Ага, нажимаете кнопку, дверь открывается, человек заходит. Ага. И еще, наверное, специальные карты есть, да, самсунговские такие? Ну, это RF-карта обычная. Чтобы вот эти клиенты в следующий раз открыли, открывали сами. Можно через кодовый набор, можно через карту. А, потом код меняешь и других клиентов Конечно. ведешь. А, Отпечаток всё. пальца это чисто для удобства, чтобы ключи не таскать. Ага, понятно. Ну это уже хозяин отпечаток пальца. Ну да. Скажите, по частным домам какие выходы есть? Вот у нас, да, зимой минус 50-40 градусов, это в Якутии, в самом, в Республике Саха-Якутия. Боюсь, что при такой температуре ни один замок не выживет. Там есть до минус 25, но это для этих широт. Для Якутии боюсь, что там такого замка еще не существует. Только для квартир. Ну, Тогда. есть решение, но не на такие температуры. А, То есть, ну, эта электроника, она просто заглючит на морозе. По-любому. Да. Ну и батарейка сядет быстро. Ага. А так, сама дверь, ну, достаточно толстая, да? Толщина металла 2 миллиметра, да, и это без краски, то есть это честная толщина металла. А, Вот. Ну, звукоизоляция, она, наполнение пеноплекс, то есть по шумоизоляции до 40 децибел, это довольно тихо. А, понятно. Ну и из опций это дополнительный замок, это если куда-то далеко уезжаете, да, то есть боитесь, что там разрядится, еще что-то, можно закрыть дополнительно, чтобы спокойнее было. Ага. А, кстати, при разряжении тогда как открыть-то? Есть вот здесь вот заглушка. Ага. Ну, я сейчас ее навряд ли. А, ну да. Можно обычным механическим ключом. То есть это как самый-самый запасной вариант. Ага. Всегда можно открыть, конечно. Все. С греющим кабелем. Где? Аан. Вообще четкой буолуохтаах. Били мууһура алба диин мин санаабар. Бу греющий кабель. Тоже боруобалаан көрүөххэ сөп эбит. Сорттубут конструкторга. Выбор элбэх олорон оттон сыаната иһин биир почти куорат киэнэ курдук. Туттаҕына Ваяна диэбит курдук. Киирэҕин эбит. Ну вообще прикольно, прикольно, прикольно. Бу каркасный где? Каркасный пока меня не очень интересует, но бу шуйба шуйба бу кругляк оцилиндрованный где. Вот это тоже каркасный. Один из вариантов террасы открытой веранды. Үксэ каркасниктар эбит. Биһиги манна тахсан былааһылык эбит. Оннук оҥороллор эбит. Египеттан эрэбит. Москвабытыгар этэҥҥэ шөбаатыһыттыбыт. Доброе утро. Завтрак. Что у нас на завтрак? О, оладушки. Хот-дог. Куриная колбаса. О, завтрак. У окна. Отель бит. Бу отели төтөһө көрдөрө сатыым. Ол онно аквапарк. Оттон манна дьоно үчүгэйдэр. Туохтар ресепшеҥҥэ иһин. Бу биһи хоспут шотка. Онно туохха Сразу бассейҥҥа. Ашкына манна бассейҥҥа тахсан кэлэ. Манан эмиэ олорор сирдээх. Короче, бу этэргэ дылы квартал. Энергия бах дьиэлэр бааллар манан барытынан барытынан олорор. Аквапарка барыппыт киһи олох муна сыһар манна. Манан киинэлээхтэр. Мин египетскийдии дьээпин ол иһин Манан закуска туох ресторан иннэ киирэн киирэн. Манна пока шоуну көрөрпүн, а так шоулар буолаллар үһү. Бу эмиэ манна эмиэ олороллор. Тык-тык-тык. Ну, хаамый кыраҕый араскыты биһиэнэ баалаах. Эмиэ оло бассейн үрдүнэн бассейн а так. Арта. Сөттө. Маннык бассейн аттыыр барнойдаах, манна барнойдаах, ону баҕарбыккынан ылаан бу маннык браслеттаах. Вообще четко хирэйит Аннык ба. Давай, дорогой. А, спасибо, брат. Всем привет. Пять город. Россия. Слава с Россией. Да. Бу старый город кэллибит. Манна положение. Положение. Санаттан бу Египеттер буоллахына ханатар и чэпчэки эбит. Наһааннык ол холобура Дубайга курдук бартан ырыксыаналаах бутах. Оларын бу Египетке иин киитэрэ диэхтэрин сөп. Игин араастаан билиманнык. Ал буннан хайаан диэбит курдук. Ол бар куһаана. Оларын пока наһааннык күүскэ түбэһэрикпит. Биһиги лично. Аэропорттан кэлээҥҥэ иһин биир балыйтараҕын. Холобура. Сырай иһин биирти хас да сиргэ хартыбыт өрүү наар албынаттаран нормально. Хас сырай дьабыттааны албыннатырбаппыт диэн таксига олорон ааттаһын биир албыннаттара эбит. Ол санаа икки төгүл лах кэлбит. Ну это ладно, ничего, им бииринник Арсенкалар оннук буоллаа дии. Агадик по Египту үлэлии сылдьабыт. Эмиэ санаан английскайдыы үөрэтэбин диэн буолла. Эмиэ позор. Биир да тылы билбэппит. Thank you, bro. Bitti onunla. What your name? What is the name? Инни курдук. Онно бүттэ. Итер тыллары билэбит. Кэлбит. Биитинэрэ. Би ыҥырдылар баһалаах. Чугаһааннар ба хаама хардахпытына бутуох биэрбиттэрэ. Карта. Ваучер. Короче, бу манан. Короче, это били YouTube таһарбытым де. Аны көрөннөр ыныртты хаязыр. Биллилер быһалаах. Аня Букинга. А? Хорошо. Бу букинга кэргэним тору уровень крутой быһалаах отзыв уруттар хаязыр быһалаах диэн Да, блин, көрөхпүт крутой астаахтар тура. Бу бириннээбиттэр киһи уже. Бу мааны үчүгэй дииллэр. Маны. Дөрө биһиги туохха баран эрэбит? Пирамидабытыгар. Пирамида бар булахаттан автобус 11-12 диэки кэлэр. 12-тэн осанан айанныыбыт. Сырда иннин хох, онно почти тохоно бараан. Оннугара туох баар. Тур батта дьэ. Оннугар тур баар батта дьэ. Киэһэ 12 эрэ таххар. Дьэ. Тур диэн буолар дии. Тур, тур. Хорошо 12, 12, түүн 12 айанныын. Билигин бу автобуспутугар барыахпыт. Уонна 9 час ол пирамида айанныыбыт. Сарсыарда диэки тиийэбит. Хайа да автобуһунан айаннаан бу пирамида барар улахан уһун айаны тулуйар киһи барыан наада эбит. А так, туох диэххэ Завтрак кэллибит. Завтрак не включен. Обед включен. Завтрак включен буолар. Бу Каир музейыгар кэллибит. Билигин оттон манна уһуларга көҥүлээбэттэр. Билигин манна А? 12 час айнаатык Аа, ну курдук өр байанаатык. Бу түүн 12 чаастан айаннаабыт уонна бу хаҥа кэллибит. Уһун айана тулуйар буоллаха биирдэрэ бу Шарм-Шейхтан барыахха сөп. А так ол күнү быһа автобуһунан айанын. Автобус иһигэр вообще удобная суох. Вообще не алло. Короче, бу музейга кэлэр буоллаххына маннык ээ Каирга кэлэр буоллахха бу маннык музейга сыртынараллар. 5 долларга бу киирэн турар. Чего курдук көрөссөм маннык. Бу Каирга музейга артыбыт. Онтон билигин бу эбии хаччы төлөөн 10 доллар төлөөҥүн бу по Нилу лодканан айанныгын. Священная река. У нас Нил течет с юга на север. Отсюда до Средиземного 200 километров, отсюда до Луксор 700 километров. Лодка хатаалаан бүттүбүт. Лодка хатаалыы ханаада дии саныыбын. Дополнительный сумма да буоллар 10 долларга синыттан мээн автобуска олоруохтааҕар. Итого 6 доллар буолар. Оссонон бу Египетка коскалары күүскэ убаастыыллар. Бу наар дьиэлэрин оҥорон хайаан Алдьархай куоскалары көрө сылдьаллар эбит. Куоскалар олох таһырдьа сылдьаллар. Так. Тыыппаттар, олох куттамматтар иһин хаамай главное. Тур кэллибит. Пирамида. Великий, Великая пирамида утер кэллибит. Одно из чудес света. Это как жертва, когда они делали это. Сколько людей должно было. А таким туппута биллиэппит биир. Пример, пример какой-то. Улахан дьоннор туппуттар диэн темаҕа А, обычные эти, обычные люди строят. Аа, урут 6 метрэлээхтэр ба дьоннор. Оннук диэн тема этэллэр. Хапта. Эһээн аатыр тугуй урут массыына да хапта. Транспорт да суох. Ол транспорт баар да буолан маннык хайдах тутуохтарый баннык үрдүгэр. Ханаан көрүҥүтүй урут улахан дьоннор олордохтор дии. Эһиги оттон манна этин аһаа да суохту диэн комментарийга. Кэллибит. Оттон манна пирамида наһаа элбэх туохтар бааллар эбит. Кыракый попрошайка дьоннор оттон албынчыктар. Санан эйин хааска түһэр атыыллар, тугура кыйы атыыллар. Онно эмиэ как бы эмиэ наёбту атыыллар. А так үчүгэй. В целом үчүгэй. Ровно президентлere кэлбиттэр. Маннык көрсө Миин көрсө кэлбиттэр. Эмиэ төптөрү отельбитигэр уон чаас айанныыбыт. Түскэлэрбитигэр оттон аҕыс чаас, тоҕус чаас айаннаабыт буоллахпытына барарбытыгар эмиэ оннук же буолар. 60 долларга оччоҕуна эһи тугу манна хайыыгытый диэ. Ити кыралаан көрдөрдүм. Бастатан туран музей, онтон иккис музейга бараҕын. Ол кэннэ лодка, лодканан по Нилу хайыыгын устаҕын. Ол кэннэ дьэ бу туохха кэлэҕит рестораҥҥа обедтаан баран бу пирамидаҕа пирамида онон манан сылдьан баран оттон билигин эмиэ бу хас чаас буолла билигин была түөрт аҥар чаас буолла түөрт аҥар чааска бу төптөрө уже билигин. Отельбитигэр барабыт. Айана эрэйдээх айана киһини сылатар. Кыра оҕолоох булахытына лучше барбатах ордук. Декориум сылдьар буоллаххына сүбэ-ама. Отеллэр ыллааны биирдии-иккилии күнүнэн суткалаан сразу 4-5 күҥҥэ ылбаккын холобура. Допустим, биһиги ыллаана бу бээһэ пирамида бардахпыт дии. Пирамида бараргар былаан эйиэхэ сутканы анараа холобура айаҥҥар барыыгын. Ол иһин биһи чисто малбытын уурарбытыгар икки күҥҥэ самый дешевой отели туох да аһылыга да туга да суох отельга хонорго эрэ диэн темаҕа. И то биир эрэ хоноҕун, бээһэ хоммотохпут, холобура бээһэ биһи малбытынан да бырахтахпыт эрэ дии. Бүгүн бу түүн үс час, бу түүн үс чааска баран билигин утуйабыт эрэ. То есть сарсын уже биһиги атын үчүгэй отельга барыахпыт. Катаракт диэн отель сутката иккитин чөйүсмэһэ курдук дии. Ну, жестко центрга турар это. Конечно, жестко центрга турар, но арыйыттан хасын барыты көрдөрүөхпүт условиятын. Онно көрөн баран бэҕэт баһарнай хоппуллаа дии. Так терпимо. Терпимо, но били туох. Сынньана көрбүт буллахына, били аҥардас отельгиттэн эмиэ ынырыктык тутулуктаах холобура. Лучше хороший отель сразу. Аха. Аһара били хочу тоҕуга отельгэ тиийэр буллаха, конечно, киһи настроениета эмиэ оннук же буолар. Но впечатление. Оттон биһиэхэ улаана бу туох буолла дии. Просто бу икки күн ол настроение отун хайдахтааны алдьаппат. Катаракт отельга кэллибит. Бу кини улаана центрга турар. Центр киһи диэхтээх хаддар арый ыарахан оҥостук кэлэр. Квартал диэххэ. А так центр. Катаракт диэн центрга турар. Отель. Аны билигин иһирдьэ барытын киирэн көрдөрүөм. Бу тоҕо катаракт катаракт икки күҥҥэ талбыт дии булахпына пирамида бараһа диэбит. Пирамида барарбытыгар былааны биһиги хоммотохпут. Ол иһин малбытын быраҕарга диэн чэпчэки сыаналаах отель. Ол иннинэ Xperienҥэ олорбуппут. Xperian это быдан ордук это катаракт именно сыанатынан үчүгэй диэххэ сөп. Көрдөрүөм. Вот. Бу туга Wi-Fi буллааны суох. Wi-Fi буллааны ресепшеныгар бар. Ол оннуттан паптаах эбиттэр. Киирэн көр. Бу манна паптаахтар эбит. Маннык. А? Thank you, bro. Манна все включено ыллаха. Оттон, конечно, барыта киирэрэ ол. Ол онно бассейннаах. Отон Холобура, бу кирин чуйсмаахха это на двоих. Жаным ол өттөр пляжка тахсаан, это пляжка барар иһин сатыы хаама түһэҕин. Блин, бараммыт ити туу көрөхпүт. Туот, бассейни көрөхпүт. Ух, уже Дьонно үлэлээдилэр. Билим былааны отельбитер киириэхпит. Уларбын, конечно, үлээттер, но этэргэллэр биһинагалый буллахпыт Лайк диэн тарбахынан көрдөрдүм да бу киһи үчүгэй улаха диэн этэллэр. Мин буллаатым манна үчүгэй крутой, мощный, хайдах крутойбун арбадаан ресторан киирэр. Бу рестораннаах бата бартер бара терге ресторан. Ресторан оннук. Аһыахха бабыт. Это первый этаж. Биһи иккис этажка. Биһи иккис этажка олорот. Кадырыан бар. Так, дальше киирэбит. Пацан туалетка көрдөрөн, туалет хайдаан. Ото бу барыта көстөр дии бу. Ана им боростой. Бу курдук. Оттон боростой отель. Бу ең курдук диэн курдук. Биһи иккитинчи үс халбыппыт туга иһин суох этэ. Чайниктара иһин суох. Чайын суох короче. Отель айанар били чайын бар болар булла ди. Бу манна биһиги хас час? Уопсай алта эрэ час ыттыбыт диэххэ. Бу били малбытын уурарбытыгар. Санан аттан элбэх турдарынан сылдьар буоллахха үчүгэй этиир. Сыаната чэпчэки, доступнай. Онно буллаҕына ити сразу отельтэн тахсаат уже эн центрга бардын. Уже онно рынок, туох баар клубтар, кафелар барыта ити катаракт аттыыр бааллар. Оннук же центрга турар отеллэр элбэхтэр. Биһи именно катаракт сыаната чэпчэки буолан ылбыппыт. Өссө биирдэ ити тоһоҕолоон этэбин. Тоҕо диэтэр пирамида барарбытыгар аҥардас уже икки күн онно барааппыт. Ол иһин биһи малбытын уурар уонна ытан кэтэһэр сир наада этэ биһиэхэ. Ол иһин икки күн бу катаракталан баран бүгүн атын отельга барыахпыт. Бу көрдөрөр ханныка кэллибитий? Тропитель. Бу Пятизвездочный. Пятизвездочныйга кэлли, блин. Ладно. Бассейн теплый, да? Бассейн. Та, Свет Аксара, хойтан эрэбит. Парасилинҥа баран эрэбит. Мин көрөппүт. Балаҕанньа хайдаан. Оттон били олох кутталлаах диэбэт киһи. Туох диэххэ үчүгэй баайа просто үөһэттэн көтө сылдьар курдукпун олох хотой курдукпун олох хотой. Блин олох саха хотойо диэбит курдук. Үчүгэй баайа үөһэ. Аа, маны көтөрбүт буолар мощный буолабыт. Дьоннор. Дьэ, миин тардан эрэллэр. Көтө сылдьар курдук сананаҕын. Отель эбит олох киһи мунар. Бу олох квартал курдуктар эбит отеллэр үксэ. Били холобура биир маннык улахан отель турар онно били маннык бары ииннин ботах арахса диир маннык объектарынан онно эн отелин ханнык эрэ биир здание баар аттар кэннирэ атын здание аҕайын диир курдук. Осанан бу ордук эбит диэн атын в плане того, что бассейны иин сып-сылаас. Онтон экспериментҥэ улаатыбыс тымныыта бассейна. Уонна бу бу нинааҕа тиэрбит ким диэн. Дьэ манна хоруйуом короче. Ол оттон көрбүккүт топтурдан баҕар. Манна вообще атмосферата жесткай. Бу Чэ бу тропикал манна хоруйуом мен. Олох үчүгэй Олох таһымы дьэ. Да пока бу үс отельтэн бу хаамай бастыҥ номер буолла. Игин раз программа бөҕөлөөхтөр, онно курохтая дьаллар, онно футболлуу дьаллар, суртараңҥын кисиэххин сөп. Чөтө курдук санаан үчүгэй эбит. Манна таараһата хааларбыт буолуо. Бу ханна сылдьабыт дии саныыгытый? Эмиэ же бу Тропикана Нама Бэй отельга бу бэйэтэ хас да эттим дии квартал да квартал диэммин дии. Уже надоел да буолбутум буолуо. Туосанан олох не перестаю удивляться это бу бу отельтан. А? Тын бу ха үрдэ. Вообще ынырык барын ылбыттар. Сразу тэбиннэ. Тур аҕуһан тоҕон тыынча Нама Бэй Тропикал отельга буллаана сразу ылын толкуйдаабакка. Все включено буллаана. Толкуйдаабакка ылыхын надо. Арай отоннук баар була диэн этэбит. Так манна күнэ хаһый? Күнэ 8000 курдук. Только с завтраком. Все включено вот так. На двоих 8 тысяч. Но вообще механа бар санаттым. И это оценка 5. Именно бу хаччытын расчеттаан эттэххэ. Канаин уже как положено. Карта. Арьяргынан эмиэ барыта картанан. Манна даже бу туга даҕаны үчүгэй ваннада. Бу маннык санан өргө кэлэр булахана син биир отель үчүгэй буолаатын наада. Онтон олох мы молодые наар хас күнэ туурунан эрэ сылдьабыт диир булахатына дьэ онно боростуой оҕус отели ылыахха диэн. Били это манна бу бэҕэр көр. Барыта четко. Так. Холобура бу. Вид, вид, вида даҕаны үчүгэй. Допустим. Аллара на бассейнах. Короче, өйдөөтүгүт диэн хайдаҕын балаһыанньа. Инна араас таҕыстын клубка, там, центр, там, кафе, мафе барыта. Көрүй, вау, өссө бу. Биһиэхэ була завтрак эрэ көрүллэн турар. Уонна бу ханаан көрүҥүтүй. Приятности Индия курдук. Хосанан бу тропикал манна хуруйаахап суруйуохпут. Бу отель буоллаҕына туох плюһа элбэх эти уһулан көрдөрдүм. В принципе, барыта нравится. Оттон основной минуһа диэн туох основной минуһа диэн Wi-Fi бу биһи именно хоспутугар суох. Туох ресепшн эрэннигэр баар. Ол бар хэп хаамай минуһа диэн. Уонна буоллаҕына бу розеткаларын сөбүлээбэтим. Биир да нормальный розетка суох түһэ сылдьар барыта. Бу хаамай үчүгүйбүт. Бу балаар иин бары түһэ сылдьаллар. Ити ити онтуката дьаабы. Уонна барыта үчүгэй. Все устраивает. Холобур туурунан путевка аҕа уһан иин тыһынчаҕа баллаҕына это вообще нормально на 7 дней. То есть биһиэхэ буллаҕына хэттаҥар тыһынча барда, только завтрактаах күнэ. Оттон туох буоллаҕына путевканан буоллаҕына сорохтор сэттэ күҥҥэ аҕыс аҕыс тыһыынчаҕа кэлбиттэр. То в принципе ол кинилэр перелеттара туохтара барыта киирэн турар була трансфердара. Биһи була без трансфера сэттэ аҥар тыһыынча буолла дии бэйэбит таксибытынан кэлэбит нервотрепката элбэх. Холобура оннук Атыттардар үчүгэй, но Wi-Fi жаль, что биһи этээспитигэр Wi-Fi суох. Онтон атын этээскэ хураҕа баар үһү. Онон билбэппин. Английскайда хаҥарбат буолан тыатааҕылар курдук илдьэбит. Катаракт пляжа. Онтон бу тропикал пляжа. Быдан бытта. Бу уровень быдан бытта. Муну бар эппит. Иһиллэрин нанын. Супер снорклинг. Отельбитер оттон бу кэллибит. То в принципе отельбит маннык четкай барда. Все нравится, в принципе. Будто манна тутуохтаах. Хатанар сирэттэн уже нормальный, барыта үлэлиир. Холодильник. Бу сюрприз оҥорбутум мин. Итинник оҥорбуттар. Чобу курдук. Оннуттан Ой. Вид. Это вид с балкона өссө биирдэ. Тоһоҕолоон көрдөрөбүн. Аллара бассейн баар, үөһэ бассейн баар, клуб. Онно пляжпыт сразу мощный, кстати, пляжа снорклинг диэни эбэһээт боруобалаарын. Чэ бу курдук. Сэнэн бу отеле зачет, зачет туруорабын бу отельгэ. Дахап. Дахап 5 в одном хотят. Билигин буоллаҕына биһиги квадроциклынан сылдьабыт. Your lips resting on my shoulder, sharp teeth letting me know you're there. I sing out like an animal. Maybe we can meet in the middle of the night again. Every time you look at me, do you see a light flash before your eyes? Maybe we are all we need. So I'm gonna run until I'm by your side. And I say, hey, ah, hey, ah, hey, ah, hey. Maybe we can meet in the middle and begin again. Hey, ah, hey, ah, hey, ah, hey. Maybe we can meet in the middle and begin again. Hey, ah, hey, ah, hey, ah. Maybe we can meet in the middle. Maybe we can meet in the middle and begin again. Бро, ты чё? Ты не будешь садиться, да, бро? Out like a prisoner, maybe we can meet in the middle of. На квадроцикле, потом верблюд. Манна, блин, бу. Манна кэлбит. Манна, блин, Олорор сура. Чей байми. Обстановка вообще по кайфу. Да. Здесь вот. Вообще на Человека-паука похож стал. Маны кэтэн баран маны кэтэн баран гайвер буолуом блин. Maybe we can meet in the middle and begin again. Дороолорун биһиги буоттун туохха кэллибит Саламар Намабей отельга билин оттон эмиэргээди барын көрдөрөбүт. Бартан саҕалаан бассейныгар да тиийэ. Бу маннык шиба. Манаарга жыба диэн архивдаах. Билин үөһэ баарга тахса сылдьыахпыт. Олор үөһэттэн көстөн турар. Джуйс, можно? Эмиэ оттон бу все включено киирэн турар. Минуһа диэн оттон минуһа диэн бу туох пляжка тохтор киирбэт. Или выпивка киирбэт. Онтон холоро тропикалга улаана тропитель диэн ду. Тропительга пляжка выпивкалар эҥин барыта киирэн турар. Но с собой. С собой? Да. Шайба. Манна таххан эмиэ правда наһаа туох туохтаан видно инна астына көрбөт. Осанан пляжы лаһатыы буллаххына центр суола баар буолар батта. Э пляж дииллэр отели ылар буллаххына центр суолуттан чугас лаһатыахха наада или пляж аттыгар конкретно. Бу мин Египеткаттан онно курдук хайаатым. Мин ото онно курдук ханыым холобура. Оннугар бу эбит. Манна бэйэм уһулуом наһаа сөбүлээбэттэр. Манна ол тугу уһуларына тилин туора подвох баар буолуо диэннэр саныыллар. Дьэ, да, оннук курдук. Бу манна олороллор прям. Манна хостордоох бу дьиэ. Түннүк диэн суох бу бу отеллэргэ. Бу маннык курдук туох барда. Рестораҥҥа баран эрэбит билигин. Бу рестораннара. Та билигин бассейн баран көрүөхпүт. Бырастыгынан дьэ хаддара мөлтөх баайт кэпсиигин оттон. Миэхэ бу дьиэ тутуута уотах буллаа дии. Ол иһин кыратык буккуллаҕым буолуонча. Бу анан эмиэ короче онно барар эбиккин. Дальше. Үөһэттэн видео көрдөрөбүн да. Оттон не ахти диэм этэ, конечно. Үөһэттэн көстүүнү. Манна киһи муоранан да, тугунан даҕаны бу төһө да үөһэ олор манна туохтааны били туох ылбаккын. Энергия диэби курдук. Ото киһи астыммат, короче, үөһэ олорон. О, бу бар бассейннара. Оһуобай. Онно олорон онно хайыха. Бу холобура улахан дьоннорго бассейн манан баардаахтар. Бу буоллаана оҕолор өттүлэригэр. Бу курдук. Манна барытыгар бу төгүрүччү олороллор. Биһи эмиэ блин хоспутун көрдөрүөхпүт ханна биһи олорорбут. Диманы түһэбит. Хоспутун Киирэн эрэбин. Так, бутовпут. Ванна то душпут, конечно, олох үчүгэй. Дем хоҕот эрээри, манна механабар персонал үчүй. Персонал үчүй. Уоннаттан экспериҥҥэ эмиэ автобуһун илдьэллэр дии пляжка дылы. Манаттан автобуһун автобуһунан илдьэллэр пляжка дылы. То есть хас биирдии бу отельгэ хап түннүкпүт маннык. Конечно, оттон печаль хаоса, ха, туох да диэбиппит. Бу выход бу манна барыта эмиэ маннык, балаһыанньа хаос. Конечно. Но бу отель ылар кини плюһа диэн туох. Персонал үчүгэй. Уоннаттан аха семьяҕа эйин үчүгэй холобура манна сылдьан Аркадик олорор буоллаххына. Центр гынан баран центртэн иһирдьэ киирэҕин билис центр суолуттан. Конечно, онтука тэрэйдээх оҕус хаамыахха наада иһин өр. Дигинаттан туох отеллэр быдан удобныйдар. То есть суол аттыгар турар бile отеллэр бааллар дии сразу центрга тахан кэлэр. Центры баҕар буллахына лучше оннук ылбыккыт ордук. А так бу буллаана как бы центр, но иһирдьэ киирэҕин кыратык хаамаҥҥын. Уонна онно арыый хадar маны тихо иһин баайан маннык иһирдьэ киирдэххинэ ханна-ханна кэллим иин диэх курдук. Бу маннык наар бириэмэтигэр пляжка дьэллэр. Осанан туохха кэлэн баран отельга броннуу туран тугу в комнате Wi-Fi диэн олохтуруорсуохха наада. А то били обязательно вообще, потому что оннук Туга суох Wi-Fi суох хоско илдьээһиктэр бүттэ уонна хайдык кыахта суох буолла Wi-Fi суох хоско олоруоххутун. Ол иһин room Wi-Fi диэн эбэһээт требуйдугут төлөөрү тураҥҥыт. Сорохтор була баар дииллэр уонна ресепшн эрэ иннигэр холоро Wi-Fi диин. Да, есть Wi-Fi дииллэр ону. Оказывается, ресепшн эрэ иннигэр туттуоххун сөп буолаалар ол Wi-Fi. Ол иһин room Wi-Fi, комната в комнате Wi-Fi диэн эбэһээт требуйдугут. Пятизвездочный отель бу. Да, биһиги Тропотель топтор кэллибит. Ханан бар бит. Эй, картына ими. Картлар боллар даже нормально тоқтап. О, боже, еще туалета, ванната, как положено, кровать де. Будет уже эстетика. Конечно, бу раздельный нар берилер. Биһи манна кэргэмминээн батабыт. Этистэхпитинэ мин онно кэлэн Света манна диэбит курдук үчүгэй ол иһин. Ким да муостаахпат. Еще диваннах. Онно биһиэхэ манна с видом на море. Көстөр аха. Бу төрдүс этээскэ Wi-Fi да. Wi-Fi олох жестко ирдиигит декорем сылдьар буоллаххытына конкретно вообще. Wi-Fi бэһис этээскэ Wi-Fi суох вообще. Төлөөн даҕаны Wi-Fi дамаккын хатаан. Онтон манна 10 доллар төлөөн бараҥҥын уже эн аля Wi-Fi-даахын диэбит курдук. Уонна сөбүлүүрүн диэн манна бу заваркалара, чайниктара барыта баар. Катаракка суох ата, Саламарга эмиэ суох ата, оннук чайдара. Ити наһаа куһаҕан, чиэһинэ эттэххинэ. Ити инник мелочь дигинэн баар буолуохтаах. Оччоҕуна били үчүгэй баайтык манна буолараарыҥ чэй иһэ-иһэ балдежкалыахын сөп. Уоннаттан бу аҥардас маннык мелочтары үөрдэр бу. Там Лосьон бу крем для бритья, шампунь, гель для душа, мыла барыта манна туспа-туспа буолар. Онтон били боростуой отеллэргэ буоллаҕына туох буолар. Били уопсай маннык туохтан ыгаҥҥын таһаарҕан. Онто куһаҕан баа били. Эн душнаргар онтон ылан, бритмаланаргар онтон диэн курдук. Гель для душа онтон ол иһин ол баар харчыта буолар. Онно бу астара быдан үчүгэй быдан топ. Бу торт иин ылбатым мин. Маннык короче. Та, билигин быллаана хайдах пляжка тиийэрбитин көрдөрүөхпүт. Таманы намран бара турар. Бу Тропитель икки пляжтаах. Бу билин бастакытыгар бараа диэппит. Дьэ, хас биирдии туох отель бэйэтэ пляжтаах. Частный. Любой Египетка оннук Tropical Nama Bay. Манна полотенцелаҕын, душ онно уларыттаҕын. Ити курдук. Чэ бу тропикалга үчүгэй манна бесплатный напитоктара бар. Онтон холобура анарааҥҥы ханнык этэй Саламарга холобура туохха кэлэҕин пляжтарыгар. Онно эйиэхэ босхо туохтан напиток биэрбэттэр куһаҕан иһин. Вот, ото бу трапезергэ төһө баар напиток. Оттон арыгылыыр дьоннор арыгы иҥиэбит курдук. Уонна толох пляжы сөбүлүүр буоллаххытына бу маннык ылаһатаан. Бу кини буллааны где-то 235 египетскэй хаччы буолар. То есть 5 аҥаргым нажайдаан эрэ тыһынча 2 мөөх 3 мөөх буолар дии. Маннык эбэһээт ылыаххытын наада. Снорклинг Риф кара. Риф, риф көрөт, улахан балыктары, бу Красное море аһаама үсүөттэн рифтер баалар. Это богатый Только киһи жестко киһи Тахаңҥын эбэһэ душтаны наада. Душтара хата хаччылаах буотах Дубайга курдук Дубайга буллаана душтара тахсан баран хаччылаата. Но онно моралара били кыһыппат этэ киһини. Манна булла мора прям эккин кыһытар. Бу курдук пляжка эмиэ аһылыктаахтар, туспа эмиэ кыракый туохтаахтар. Смузи, итии чэй, эйиэхэ барыта онно все включено. Ол иһин сөбүлээтим бу тропикала. Хаамай улахан плюһа баар. Пляжка эмиэ аһынан эмиэ хааччыйаллар барытын. Здорово. Бу фикс. А, потом. Бу фикс прайска эһиэхэ холуураттан фиксированный сыана буолар. Допустим, оттон нервэҕит иин бараабаккыт субу-субу. Холобура, эһиги түһэрсэн, этиһэн, оннук иин буолбат. Манна уже сыаната барда курулла турар. Ону көрөҥҥүн ылаҕын. Орто сыана. Даже чэпчэки. Дьоннор быдан сыана аалаан бараннар ол биһи. Биһини туманна сылдьан бараннар ол кырдьык чэпчэки эбит диэбиттэрэ. А помада не надо нам, Виталик? Ити курдук. Бу 5 мөһөхтөх. 5 мөһөх биэһин. Маннык кальян. Бу кальян буллаана 305 аҥаргым нажайдаан архас буолар. Оннук курдук буолар. Бу маннык кальян бу 204 умнажайдаан 5 аҥарга ити курдук короче. Сыаналаахтар эбит манна. Мин мантан масканы бутун бу. 235 умножайдыт 5 аҥарга эмиэ примерно. Рублях ыччатахха. Манна барда бар. Эһиги манна ньиэрбэҕитин иэбэккэ бу манны көрдүгүт. Манна бу баар сыаната. Онон үчүй түһэрсэ ньүһүйдүбаккыт. Либо я повышенный сыананы эппэттэр. Обычно нар повышенный сыананы этэллэр уонна түһэрсибити буолаллар. Итинник киһи ньиэрбэтин баран зачем? Манна кэллин атластын бардын. Сыаната нормально. Да, прикиньте, камеру. Спасибо. Камерун хитран буду. Хата бу ханаан көрүҥҥүтүй бу фикс прайска хатта. Камерабын түһэрэ аспытым оттон төптөрү төннөрөн биэрдилэр. Атын хиргэ бит оллар забегаловка бит оллар эйэ онно төннөрө сылдьыбаттар. Ол иһин оннук курдук. Сепкитин замоктаах сиэбит дьэһэддин. Да, оттон хаамай биллэр Египеттэргэ дайвинг буолар. Аны дайвиннаан көрүөхпүт. Хайдах дайвинныыр. Оттон дайвинг былаана бэйэтэ 15 доллар буолар. Хаарска түһэрээн үрбэ. Итого 35 доллар. Бэйэскэ булуохха сөп үһү. Дьэ, устан көрдүгүт, аллара водолазтан шөйүт, сонон киирэ сылдьыахха наада. Тука эр дьоннорго үчүгэй быһалаах, чүөчэлэртэн паникалааллар иһин буолуо. Ты мин эрдэ подводный лодка инник погружайся гына дии буоламмын билээри тоҕуоспун, бэлэм хооспун. Улаханнык тугу да ыарахаппатым. Биһи 9 метрэ подводный лодка киирэ сылдьыбыппыт. Онтон манна рекрахос 5-6 метрэ. Били кулгаан бөлүнэ ааларны үрүөххүн иһин наада күүскэ. Чэ, биһиги бүгүн бүтэһик күммүт. Сарсын көтөбүт. Интэриэһинэй баахыдар ощущение. Эмиэ да дойдугун ахтаҕын эмиэ да хайда эрэ араҕыаххын баҕарбаккын. Олор биир дойду диэн дойду буолла. Ол сирэ төһө да тымныытар Биһиги тоҥ эппит, биһиги тоҥ балыкпыт, биһиги тоҥ быарбыт, биһиги таһаам үчүй ынахпыт этэ. Ол иһин биир тарда турар буоллаҕа биһигини дойдубутугар. Так, бүгүн барар күммүт кэллэ. Биһиги осы түт отелинэн сырыттыбыт. Онуттан бу туохха түт отелинэн сырыттыбыт. Это биһиги көмөлөһүөхпүн, көмөлөһүөхпүн баара онуттан бэйэм олохтоохтор бар диэбит курдук. Холобура, обычно туристическое туристическое агентствоҕа тиийдэххинэ барыта крутой баа дииллэр хаартысканан көрдөххө тиийбитин ожидание реальность буолалар. Ол иһин бу сылдьарбытыгар биһи барытын көрдөрдүбүт хайдах туох бэт оттон хайдах көстүүлээх отелебитин бассейны хайдаҕын диэбит Онно бэйэм санаабын этиэм этэ. Төрдүс миэстэ түөрт отелин Төрдүс миэстэ киирэр катаракт. Катаракт это үчүгэй диэн сыаната чэпчэки местоположение это үчүгэй. Ол баран аниматордар инфоктор аниматордар диэн билэ эйигин маннык гид курдук көмөлөһөллөр. Онно маннык клубка дьэ бараллар, программаны кэпсииллэр, кэпсэтэллэр, онтон оннук курдук нууччалар хап. Плюс диэн сыаната уонна местоположениета, минуһа диэн барыта минус мин санаабар лично. Мин оннук курдук санаатым. Чисто местоположениетынан эдэр буоллаххына, холобура, онно сылдьыахха сөп. Эдэр буоллахха, били өрүү наар туурунан эрэ сылдьар буоллаххына, хотя Египетке оннук элбэх туур суох, но хонугунан аҕыйах туурдар бааллар. Үһүс миэстэнэн киирэр Саламар. Саламар отель, кини плюһа диэн аниматордара үчүгэй, оттон арый даҕаны маннык бэрээдэк соҕус сөп. Минуһа диэн түннүк диэн суох эбит олорго хайда эрэ барыта мас маннык ааннаах түннүк. Көрдөрбүтүм видео баара буолуо дии. Онно эмиэ Wi-Fi суох. Катаракка курдук эмиэ Саламарга эмиэ Wi-Fi суох. Только в ресепшене. Хотя Катаракка бастаан били хайыырбытыгар Wi-Fi баар диэбиттэрэ. Есть, есть Wi-Fi диэбиттэрэ. Оказывается, ресепшен эрэ иннигэр баар эбит Wi-Fi. Хос иһигэр суох. Ол иһин били снимайдыхтын ону туруорсуоххутун наада по Wi-Fi. Для спокойного отдыха барар, короче, Саламар. Арый кып-кыратык тэйиччи оһос туохтан минус один кып-кыратык центртан тэйиччи. Ол эрэн онно үчүгэйдин эйиэхэ автобус босхо предоставляет дииллэр бириэмэтинэн. Бириэмэтигэр ровно автобус кэлэн турар буолар, микроавтобус. Онно иин туохха наама бейга центрга илдьэн биэрэр туохха пляжка. Куһааны иһин бу Саламарга пляжтарыгар эйиэхэ босхо туох биэрбэттэр сок ити все включено ыллахпыт тибиги босхо сок оннук маннык биэрбэттэр арыгы иһин биэрбэттэр һэ иккис миэстэ буолар experience experience үчүгэй диэн оттон туохтара үчүгүйдэрэ куһаҕан аниматордары онну хайдах эрэ көрбөтөҕүм ол эрэн experience үчүгэй диэн быдан арый оттон видео көстөрө буола быдан ордуга холобура Не у всех так было, но арыйдын даҕаны маннык туох бассейн, аквапаркалаах бээтиэр үчүгэй баай. Ол онтукатынан эрэ кыайар. А так ыраах оҕус кини достуба. Ол иһин син биир саламаары кытта хаддар мин маннык хайыыбын. Иккис, үһүс миэстэни маннык быдьаһа дьаллар бэйэ-бэйэлэрин кытта. Уонна experience үчүгэй диэн биир хаамый сүрүн үчүгэй диэн Wi-Fi-даах хоһугар. Ол иһин иккис миэстэ буолла, кстати. Хаамый үчүгэй диэн ити Wi-Fi-даах. Холобура отельгэ кэллим, эн уже Wi-Fi WhatsApp-кар киирэҕин, Instagram-ҥа киирэҕин, киинэ көрөҕүн киэһэ утуйар это. Онон үчүгэй, Wi-Fi үчүгэй. Лично биһиэхэ онно Wi-Fi паролун биэрбиттэрэ. Не знаю, как у других. Бастакы место буолартан Тропитель булла дии бу. Тропитель диэн хаамай бу центрга топ топчик буолар. Альбатрос арый тэйиччи оһо, сото Тропитель Хантерга турар. Бу Хантерга буоллаан ааттатыгар бу клубтарын, атыылыылларын, продаваннарын, фикс прайс барыта бу аттыгар бар. Бу Тропитель аттыгар. Уонна даҕаны икки бассейннаах. Бастакы этээскэ уонна бэһис этээскэ, бэһис этээс бассейна, кстати, олоочуй. Уонна быллаана бу Тропительгэ үчүгэйдэнэн пляжка тиийэҕин, онно босхо аһылык барыта эмиэ, онно барыта баар. Бу Эргитэн аҕалабын саламаарга курдук буотах били саламаарга туох да эйиэхэ барыта хаччыга онтон бу Тропительгэ уллаана все включено эмиэ эйиэхэ барыта киирэр хотя саламаарга эмиэ все включено барыта киирбэт этэ ол пляжка барытын атылаһаҕын этэ Тропительгэ уллаана совсем по-другому онно же аниматордар эйин оонньотоллор теннисный столлаах правда ол туох волейбольный площадка суох чэ это ладно Но Тропитель бастакы место. Как ни крути. Так, уонна самое главное бу аэропортка эйиэхэ туох атыллар, симка атыллар. Симканы сразу атылаһан кээһиэххэ наада. 5 гигабайт албытым, 12 күҥҥэ биһээ тиийдэ манна Египетка. Наар киэһэ хайыыр этим, сериал көрөбүн, хайыыбын, барыта вроде как тиийдэ, баҕар минуска бараабытым буолуо. Туора так кыракый смстар кэлэллэр египетскай. Уонна оттон сразу виза талааһар 25 долларга. Туристический компаниялар эһиэхэ отутка оҥорон биэриэхтэрэ манна Египетке бээтир. Лучше 25-ка аэропортка же бээтир оҥоттор Хаччыгытын египетскайынан или долларынан ылар булахытына бытаххай соҕуһунан ылаһатаан, чтобы таксистка эһи ровно биэрэр гына. Таксист отуох баран хааллара сатыыллар бээлэригэр. Бары хайдара албыннаабыт эргиһитин сылдьаллар диэбит. Ол баар минуһа бу Египет минуһа. Приставайда да приставайда, балый хата да хата. Блин, лучше маннык этэллэр бытта привет, друг инде. Здорово барма, нааһын бар турун. Өйдөбөк курдук. Бүтте чана хайыктыр. Привет, просто заходи, просто прайс берем диэн баран эйин киирэн бараннар деп балтабайдан киирэн бараллар. Кыыһыра-кыыһыра агрессивный, в агрессивной манере диэбит курдук. Ол иһин кыырбыт курдук туттан-хаптан бара сылдьан онно ааһан бара туран наадыйбаккын. Олох наадыйан бу ылабын диир буоллах биирдэр киирэҥҥин дьэ олох хайыыгын. Но для этого есть фикс прайс холобура. Ол онно эйиэхэ ким да приставайдаабат хас биирдии товар кэннигэр манна барыта суммалаах онно фиксированные цены. Ити фикс прайс диэн туох буолар? Туох диэн дэнэр этэй? Франшиза по всему миру бар диэбит курдук. Ол иһин үчүгэй киһи эрэнэр. Уонна бу соторутааҕыта онно бу камерабын сиэппиттэн түһэрээспитим. Онно иин онно уора иин барбатахтара. Атын сиргэ олор уоруохтара это по-любому. Онтон бу фикс прайска сразу бу остуолларга уруйан испиттэр это бу уонна ыланнар бу анлах баа камерабын бу биэһин тыһыынчалаах түүнүн төптөрү биэрбиттэрэ. Ол иһин оттон хотя онно ол камераны бүтэрэн баран ол камерабыттан долгуйбатаам мин оттон бачча уһулбут за все эти проделанные работы долгуйбутум. Хата ылан биэрбиттэрэ. Фикс прайс диэн маҕаһыын үчүгэй маҕаһыын. Бу мин манныктаахпын да Priority Pass. Бу манныктаах буоллахына эһиэхэ бу аэропортка алта алтата маннык туохха комната ожидания киириэххин сөп VIP комната ожидания онно улаатан аһа барта оннук босхо бу улаан обслуживаниета дигэн иһин ханлаах икки аҥарды үс аҥарды курдук этэ примерно Но били счеткар балтараа мөлүйүөннээх буллахына эйиэхэ босхо буолар мантан. А так, а так, а так оҥотторон бараҥҥыт икки аҥар тыһыынчаны төлөөн баран блокируйдааһын Сразу хиннэнэн бүттүгүт, булан заблокируйдааһаҕыт. Оччоҕуна эһээ потом икки аҥар тыһыынчаны төлүүгүт. Так тоже можно. Потому что икки ыйын эмиэ самолетынан көппөккүн булаа дии. Үһүс ыйын эмиэ как бы туох курдук. Решайте сами. Хаалларар булаххытына ый аайы хаччыгытын төлүүгүт. Онтон нам этого не надо диэн бахта заблокирдаат, онтон биир эрэ ыйдааҕыны төлүүгүт. Сынньана барарга, кстати, наһаа туһалаах бу сынньанарга. Душтаах буолаллар. Бу манныгытта барыта эмиэ манна аһылыктар барыта киирэн турар. Биһиги бу этэҥҥэ Москваҕа кэллибит. Биири эппэккэ хаалбыппын. Биһиги индрайвербыт Египетка үлэлиир. Ол иһин олох индрайвер элбэхтэ быыһаата. Тоҕо диэтэр таксистар албын соҕустар. Алдьархай албынныыллар ол иһин индрайвер өссө биирдэ үлэлиир. Ыаната бынан чэпчэки. Ити таһырдьа этэ турар таксистардааҕар икки төгүл чэпчэки. Ол иһин индрайверга Айсен Томскайбытыгар улахан махтал. Это бу кэллибит Дьокуускайбытыгар таһаамай биһини кэтэспит это биһиги оҕобут кыыспыт бу хаамай кэтэһэ Заказтаабыт. Олох закааһа. Специально Москваттан бараммыт ыллыбыт. За МКАДом. 4 километр хаама-хаама. Пешком кроссовкалар. Реакция туолуохпут. Алисабытыгар Алиса, Кашина. Э? А? Ой, жена. Ой, жена. Кадыты мамалахын халавахын да. Спасибо. Э, жена, спасибо, Диркин. Ағаннан да. Маня бәләкәй. Ой, спасибо. Тэһэн папаны лис. Айгин эмиэ маманы эмиэ гынным. Тэһигискаан. Өссө бара өссө барабыт биһэл бахыңҥа. Өссө барабыт биһиги. Отара хараах эмиэ. А? Хопта. А? Тоҕо? Хитина ганным. Да? Ол иһин бараммын. Ол иһин бармаанды. Төһөр болуути биһиги? Төһөр болуути? На. На. А? Наһаа өр буолуубут. Тэ. Мантыктар дарам да наадыйбат. Туора хас эрэ мөһөхтөөх оонньуурга хаамый үөрдэ. Туга олорон. Аҕабыт кэлэн онтон. Балыкпытын индигирка оҥороммут иэхпит. Аамай бу ахтыбыт аспыт. Биирдии хаха биир өйдүүр оҕолор оннук. Көрдөрүм оннук. Бу бэйэбит шуба. Миигин көрдөрөөрүм оннук. Ыраах дойду этин ахтаах. Боростуой үүттээх чэй, собо, кэбээһи оҕото, строганина. Это бу строганина диэн буолбат уже. Тын маннык балык убаһа этэ, убаһа быара, буотурах миинэ диэбит курдук. Маҕан миин. А? Маҕан миин. Маҕан миин диэн буолар да. Чэ ити курдук. Сахабыт сиригэр кэлэн мечтаун толорон эрэ. Анараа диэбит мечтаун.